ਜਦੋਂ ਵੀ ਹੜ੍ਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਰੌਲਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਖਾਲੀ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। Raging waters of the Sutlej on 3 sides and India-Pakistan border fence on the 4th. Ferozepur's island village Kaluwala has been scripting an unmatched story of survival. On July 11th, after Sutlej water surged continuously, most families of the village had to move to the government primary school building and take shelter. Till now, the school continues to be the saviour for families whose homes have been washed away in floods. ਜਦੋਂ ਵੀ ਹੜ੍ਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਚਲੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਰੌਲਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਖਾਲੀ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਸਰਕਾਰੀ ਪੈਲੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ 10-10 ਮਰਲੇ ਦੀ ਕਲੋਨੀ ਕੱਟ ਕੇ ਦੇਣ ਬਣਾ ਕੇ, ਜੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਦਾ ਪਿਛਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਰ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਵੀ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ 4-4 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹਰ ਸਾਲ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਕਤ ਇਹੋ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਪਾਣੀ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਦੇ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਿੰਡ ਕਾਲੂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਕਲੋਨੀ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ 10-10 ਮਰਲੇ ਥਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਸੀਂ ਆਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰ ਸਕੀਏ। In fact, when it comes to providing relief to this unique village, the administration has been exposed. It is a pitiable fact that the government has even failed to provide them a berhi or a wooden boat, which is the only mode of transport for this village in case of emergencies. After their own berhi was washed away in the floods, the villagers were forced to borrow one from the nearby village Tendiwala.